Bia kä mal kä Nuɔr Kɛl Entertainment. Jɛn ɔ video ni kɔn bia ku lak ci ta̱a̱ ci anɛn anɛ. Kä wi̱dun ci ruc kɔ bia YouTube dan subscribe. Kɛ ta̱a̱ ci anɛn anɛ. Gua bia te ma. On 14. Alo, the 14 ca ben. Na jɛ wä ra liel kun ya luɔth a wä de nyidi. Cuarɛ diɛɛr a barɛ. Ŋän tam part of you guys. Ŋän tɛth lɔcdä kɛ yɛ lɔŋ nyidi ca liel kɛ luɔth. I'm so happy. Ca ŋu kɛ ca lɔt alɔŋ. Okay? Cɛn kanɛ lɛ muc kɛ gift. Cɛn kanɛ lɛ muc kɛ ŋu. Cɛn kanɛ jɛ lɛ muc kɛ thak. Cɛn kanɛ jɛ lɛ muc kɛ iPhone. At least ɛ liel yɛ luɛth. Okay? And that is enough. Okay. Bi wä lɔn jɛ lä nɛ mɛ ni kun ɛn tɔ gat ŋu wee liɛlɛ yɛ luɛth. Tiɛŋ. You're welcome. Tɛth lɔcdä. Wuni nyiŋ, wuni dhɔl. Tiɛt ɛ kueth mi jiääk mi a gua̱a̱mɛ mi a yuɔth kɛ tha̱a̱ŋkun ni. Raan ji̱ ciekdɛ bi kuɛth kɛ jɛ. Ciekdu cu jɛ mi kuɛth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ wä nɛn ni a guic ŋuɛny lial muɔɔr. Kä cu jɛ kuɛth thaarɛ. Palɛ jɛ. Nyin ji̱ TikTok, you guys are so funny. Ji̱ TikTok, you guys are so funny. Wala this issue ba put to rest, okay? Ɛn a yɛn a but tɛmɛ ni ŋän thok, ŋän cɛ thok ŋän lɔŋ, ŋän cɛ thok lɔŋ. Ŋän thok kɛ camä ni kɔn kun. Ŋän thok kɛ camä ni kɔn kun. Mi cia bi cɛw lɔŋ nɔnɔ cɛ riɛm jiɔk ti nɛk buɔth kɛ thok duɛ ram dɔŋ. A kui̱dä. Ŋän camä ni nyiŋ cuadä kɛ camä ni kɔn nɛ. Thilɛ kuän liɛl muɔr mi thilɛ kuän liɛl muɔr kun camä. Ɛ tëë TikTok dee caŋ mi kɛ yot ti bä kɔk kuän. Ɣän ci ɣän dhok kɛ liɛl kun. Dhok kɛ liɛl a yɛn dhok kɛ liɛl kun, liɛl kun cikɛ ciɛw ɛ cikɛ wä rɛc. Ɣän liɛl a tëë raar. Kuɛl tekɛ juɔm liɛl kun tekɛ rɛc la ɣöö thilɛ kɛ juɔm. Hey, damn, damn. Kä tek mi bum alɔŋ nɛ. Liɛl ti. Hey, hey. Cai. Gar yɛn cia jiɛɛl ɛ mi nɛn kɛ 60 years old man. I̱ lom ɛ tin ɛ jiɛl mi dap wɛ kɛ 2000. Ŋa yɛn jiɛɛl. Kɔth kɛ, kɔth kɛ, kɔth kɛ ɛn 60 years old man. Gat mi duŋ ti la bar ɛn rɔɔdɛ kɛ wä kɛ. Ciɛ mari. Ciɛ mari. Ɛ la wut. Wut cuɛ kɔth kä Bingo. Talapun ɛ cɛ koth ran cɛ ŋuny cɛ talapun ilu. Ran cuɛ kɔth cu koth ɛ cuɛ ŋuny ciɛ tuɔŋ mi ilu. Ala ɔ koth ɛ tëë mɛn cia jaŋ ni ala baŋ cɛ rɛ kɛ liɛl. Nɛ a kä Africa mi ci ran kɔth ni la riɛŋ di̱i̱t. A tɛmɛ jal rɔ dun lo jal ram ni kɛn kawɛn ni mi la kɔn ram la wa excuse me. Bi jal ram ni kɔn, alhamdulillah, alhamdulillah, walai, something like that. Jɛn lo go̱o̱r yɛn ɔ bia rɔ ni ma thin yɛn wari. Canɛ liɛl, canɛ jɛ liɛl, canɛ jɛ, canɛ jɛ, canɛ jɛ däk. Na bi kɔn mi kurɛ bi lar liɛlä, bi kɔn kurɛ ben mat kɔɔr. Hey. Ci bɛ rɔɔn thaman ŋa̱ckɛ yɛ ɣöö yɛn yio̱o̱kun kɛ yio̱w ti tuɔth ni lec muɔli. Kä bia dɔŋ ti di̱t bia kɛ rɛy. Bia kɛ moc bämbäthni. Nyɛ wian jiɛ yio̱w thin ci lät. Tämɛ nyiet do̱dan kiɛ nyiet kɔn ti wanɛ kuɛn piny ti ro̱l nuɔrä. Ɛ kɛn dɔ̱ŋ ya kɔn diaal cuɛl kɔn gaat diaal ti kä Western world. Kui̱c kɛnɛ ka̱n kɔn diaal cuɛl ti kɔn kɛ cul ti ce̱tkɛ nhian lɛl a cuɛl kɛ Turkey kän kɛn a ŋa̱c. Mi go̱o̱ri cɔwdu, jɔn yɛ kä. Mi go̱o̱ri gaatku, jɔn yɛ kä. Mi ci go̱o̱ri bɛ cɔwdu lum, jɔn yɛ kä. Mi wä pak ci nɔŋ kɛ mɛr kam bɛ jɛl muc mith mith. Yɛ lar a kɛl nyidi. Okay. Ŋuɔ̱n ɔ ba liɛl ba luɛth. Liɛl ŋuɔ̱n ɔ ba luɛth. Ko wä yɛn ɔ ka̱a̱c a bia ka̱ny ni nhial a ba wä ba lom liɛlukun. Wa lom liɛlukun. Cuarɛ wä ka̱n a lar yɛ. O ba ram lom liɛlɛ. Ini ba wanɛ jɛ. Bia ŋa lɛ ba lam tithin. Ŋuɔ̱n yɔ wa wä luek yɛ yɔ bia wä ni tɔ pen ni yɛ yɛ. Ram a lom liɛlɛ. Good luck. Have fun. Ci wä kan lek yɔ.